Patrick de Rond, Mat der Schoulrentrée huet d'Katechees an den 33 Paren ugefaangen. Wéi ass de Start verlaf? Wéi eng Echoe krut Dir aus de Paren? Bon, fir d'éischt mol kann ee soen, datt an all Par Katechees Realitéit ass. D'Parcourse sinn ugelaf an eng ganz Rei Kanner hu sech ageschriwwen. Ech hat elo een éischten Tour duerch d'Dekanater, wou ech eis Catéchés-titulaires begéint hunn, an ech krut do ee ganz positive Feedback. Si wore ganz frou, datt déi konkret Aarbecht mat de Kanner elo ugefaangen huet, datt d'Kanner och gutt matmaachen, datt ëmmer nach Kanner sech umelden an datt se ganz begeeschtert sinn, fir an d'Katechees ze kommen an am Glawen ze wuessen. Konkret gefrot, Wéi vill Kanner hu sech da lo landeswäit agemellt an déi verschidden Zykle vun der Katechees? Also nom Tour duerch d'Dekanater Enn November hu sech ronn 8.000 Kanner an deene verschiddene Parcoursen ageschriwwen. Bon, elo kann ee soen, datt der do nach dobäi komme sinn, mee iwwer 8.000 Kanner sënn ageschriwwen an huele reegelméisseg un de Parcoursen deel. Sinn déi verschidden Zykle vun der Petite Pastor bis bei de leschten Zyklus gläich gutt besat a besicht? D'Zyklen, déi sënn ënnerschiddlech besat, d'Parcourse sënn ënnerschiddlech besat. De Parcours mam Zyklus zwee, zwee, dräi, eent, also zweet an drëtt Schouljoer, do wou och d'éischt Kommioun mat dran ass, ass natierlech am beschte besicht. Den Zyklus zwee, eent ass manner besicht. Dat huet och domadder ze dinn, datt mer net Reklamm konnte maachen an de Spillschoulen, datt do och vill huet missen iwwer Mund-zu-Mund-Propaganda an iwwer d'Campagne, déi mer als Bistum gemeet haten, huet misse lafen. Dann hu mer och manner Kanner an deene Parcoursen nom Cycle 3 eent. A Petite Pastor ass och ee Beräich, wou d'Paren elo lues a lues ufänken, hir Angeboter opzesetzen. Eng vun den Haaptfroen, déi ëmmer erëm gestallt gëtt, ass natierlech d'Fro no der éischter Kommioun. Bis elo huet e Kand misste fir kënnen zur éischter Kommioun zougelooss ginn, 3 Joer Reliounsunterricht maachen. Reliounsunterricht ass elo an der ëffentlecher Schoul net méi. Wéi ass elo d'Konditioune fir d'éischt Kommioun kënnen ze maachen? Jo, also mir hunn déi Bestëmmungen zur éischt Kommioun weiderentwéckelt an deem Sënn, datt et wichteg ass, datt d'Kanner, déi zur éischt Kommioun zougelooss ginn, ee Wee vun 3 Joer gemeet hunn. Lo fir déi Kanner, déi an dësem Schouljoer d'éischt Kommioun maachen, heescht dat zwee Joer Reliounsunterricht, ee Joer Katechees an eng spezifesch Virbereedung op d'éischt Kommioun, sou wéi regelméissegen Gottesdingschtbesuch an Beichtfeier. Dat geet dann esou virun am Laf vun de Joren. Dat Joer drop hunn d'Kanner nach ee Joer Reliounsunterricht gehat, zwee Joer Katechees an dann dat Joer erëm drop dräi Joer Katechees. Esou datt mer eben zu deem System kommen, datt et wichteg ass, dräi Joer am Glawen ënnerwee ze sinn, begleet ze sinn. An dann gëtt et och mat der Zäit egal, a wat fir engem Zykel sënn ech grad ënnerwee. Dat wat wichteg ass, datt d'Kand, de Jonken, 3 Joer am Glawen ënnerwee ass an dann zur Éischtkommioun zougelooss ass. Nieft de Catéchèses titulaires si jo och eng Partie Benevollen engagéiert an der Catéchèse en paroisse. Wéi ass do de Retour vun de Leit? Si vill Elteren, déi sech gemellt hu fir do matzeschaffen? Dat ass och jee no Par ënnerschiddlech. Et gëtt eng ganz Rei Paren, wou schonn Benevoller aktiv woren, déi mat virugeholl ginn, awer och nei engagéiert Chrëschtinnen a Chrëschten, déi sech an der Katechees engagéieren, och Elteren, déi einfach mol bei de Katecheesen dobäi bleiwen, fir ze gesinn, wat leeft hei, wat geschitt hei mat eise Kanner, an déi dann doriwwer lues a lues Goût kréien, fir sech och selwer mat aktiv an déi Katechees eranzeginn. An esou wäerte mer et packen, fir an deene verschiddene Paren lues a lues ee Stack un engagéierte Chrëschten ze gewannen, déi mat déi Katechees ëmsetzt. Wa Leit elo Interesse hätten, fir Benevole an der Katechees ze ginn, wou sollen déi sech mellen? Éischter bei Iech um Diözesanenniveau oder léiwer an hirer Por direkt? Déi Leit, déi sollen sech an der Por direkt melden, sief et bei der Catéchèse titulaire oder beim Curé modérateur, deen dann mat hinne kuckt, wéi se bestméiglech kënnen an déi Aufgab vun der Katechees mat erawuessen. D'Por Katechees riicht sech am Moment u Kanner am Fondamental. Ginn et och Aktivitéiten fir Jonker? Nom Fondamental ass et esou, datt d'Paren opgeruff sinn, och am Kader vum Firmkonzept Jugendgruppen opzebauen. An. Aktivitéiten unzebidden mat deene Jonken, net nëmme fir Jonker, mee mat Jonken, an se esou am Glawen ze begleeden. An dann ab dem Alter vu 15 Joer kënne se sech op d'Sakrament vun der Firmung virbereeden, wat se dann mam Alter vu 17 Joer kënne kréien.